Malɛ kɛ cäŋ däär. An te lɔc kulaŋ. Ruac in walɛ bakɛ nyuur thi̱n kä Nuer Media ɛ ɣöö kɛ kui̱ ko̱r ci tuɔɔk kɛ cäŋ kä 15 kä pay wäl 2013. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w, ca Nuääri ti ŋuan cakɛ näk kä Jubɛ. Ɛ kɛn kä cäŋ kä 15 ɛ wä kä cäŋ kä 18. Ca nɛy ti ki̱n ti 20 cakɛ näk. Kɛ kɔrɛ, kɛ cäŋ 21. Cu IGAD, cu kɛn go̱r ni ba mal ba jɛ tok. Cua warɛgak ti ŋuan cakɛ thany, kä cuɛ ŋot, mɛn mi ce̱tkɛn tämɛ, thilɛ mi lor rɔɔdɛ. Ca mal ca lat kä Adith kɛ gua̱a̱mic kɛ kɔr runä mi tekɛ päth bärɔw kä ŋotdɛ thilɛ mi ca jiäk thi̱n. Ɛn täämɛ ci IGAD Plus kɛn wi̱i̱ East Africa tin te Ethiopia thi̱n kɛ Sudan kɛ Kenya kɛ Uganda kɛ Rwanda. Ca kɛ nyɔk ɛmɛ wi̱i̱ da̱ŋ dhiec kɔ̱kiɛn ti te Mɛrkɛ mɛ thi̱n kɛ UK kɛ Norway kɛ China kɛ Chad kɛ Nigeria kɛ South Africa kɛ Algeria. Kɛn wi̱i̱ tɔ̱nä ca kɛ mat cikɛ ben kɛ warɛgak in dɔ̱ŋ bi nɛy kulɛ ruac jɔɔt ɛn walɛ. Warɛgak in kualɛ cɔl IGAD Plus min ba malɛ kulɛ thany kɛ cäŋ kä 18. Cäŋ 17 kä pay bädäk, 2015 ɛmɛ. Min kun ël ruac jɔɔt ɛn walɛ ni ɣöö ɛn mal ɛn ba thany. Min te rɛydɛ ɛ rɛy warɛgak kä nɔmɔ. Kɛ kui̱dun yɛn ji̱ Greater Upper Nile. Nuääri, Ja̱a̱ŋ, Tɛɛt, Ŋɔɔk, Bär, Jäbäni. Kɛ cɛy. Kɛ cɛy. Ɛŋu mi lot mal ɛmɛ jɛ? Ɛn walɛ cakɛ ben, cakɛ nyur ni ɣöö kɛn ja̱l in ci ben ba lar yɛ nɔn mal ɛmɛ min gɔaa kɛ jɛ kɛ kɔn ɛ lɛk ŋu? Aŋot kä nɛy ni wä rɛydɛ. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ dämandan ni Gatluak Dɛŋ, malɛ kä Dɛŋ. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ dämandan ni Pal Gatkuɔth Dɛŋ, Pal Gatkuɔth Ruɛy, malɛ kä Dɛŋ. And then kɛ dämandan ni Nhial Thuɔ̱k Ruɛy. Kɛ kuäär Nathir ɛ wal ni Pal Gatkuɔth Dɛŋ, malɛ kuäär. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö canɛ ben kɛɛl ni walɛ. Mal ca tuɔɔk cɛ mi canɛ liŋ. Ni kɛ cäŋ ɛ danɛ tuɔɔk ɛ mi nak ɛ nak ɛ Jubɛ. Ɛn täämɛ ci mal in ca ku go̱r ɣöö ba thany. Ci kuäärɛ Obama cɛ wä lar mi cɛ wä kä Africa cɛ ni. Ɛn warɛgak ɛmɔ te nhiam nu. Ɛn täämɛ ɛŋu gɔaa thi̱n min dee ni lar Nuääri ɛ kɛ warɛgak ca da̱a̱k kä diɔ̱ɔ̱k. Tëëkɛ governance kumɛ. Tëëkɛ western tin kɔn luɔt ni kumɛ kɛ western tin luɔt ni nɛnɛ economic. Ɛn ɣöö tëk tijariɛ kɛ tëk kumɛ. And then kɛ western tin luɔt ni services. And then ɛmɛn dääk. And then ɛn ca dääk ni dee ca dääk di. Tɔ̱tɔ̱ ni go̱r kɔn ɣöö ni banɛ dee yɛn i̱ lar ɛŋu gɔaa thi̱n ɔ. Kɛn kumɛ ɛn power ca da̱a̱k i̱di. Tɔ̱tɔ̱ go̱r jɛ ɛn walɛ ɣöö lar ni jɛ Nuääri ɛŋu gɔaa. Ɛ warɛgak mi gɔaa walɛ cɛ gɔaa. Lar kɛ gɔaa. Warɛgak mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lar kɛ gɔaa ɛŋu gɔaa kɛ jɛ. Kä ɣä warɛgak gɔaa kɛ kɔn. Warɛgak gɔaa kɛ kɔn i̱di cäŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cɛ ben ko̱o̱rɛ jɛ kɔn. Duŋ cärɛ mi lɛl kɔn kɛ latdan kɔn rɔ. Ci kɔn lɛl nhɔk ram mi ci nɛ kɔn thuk cɛ ka̱a̱n ni kɛn mɛn kä cɛ wä cɛ däk. I̱ bɛ luny nyamdan la kuäär. Tɛm kui̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n lar wä nɛnɛ bɛ ko̱r i̱. Rɔ do̱ jɛn wä. Wee jɛ wä nɛnɛ luäk in ca luäk kɔn luäk gɔaa. Luäk gɔaa di. Mɛ nhiam ɛ wä nɛnɛ Jubɛ mi naan kula guɔ kumɛ kädan ɛ wä ba place. Kind of international community ɛ kɛn bi tekɛ jurisdiction thi̱n. Bikɛ security dee bi kɛn gaŋ. Nɔmɔ bɛ kɔn gaŋ kɛ ɣöö kɔn canɛ bi nyi̱i̱ kɛ gar kɔn. Banɛ ŋuɔ̱tdan, banɛ ŋuɔ̱t kɔn wä kɔr. Nyuurkɛ, kä ban ta̱a̱ banɛ wä ruac wecdan, banɛ wä la̱th nhiam kä warɛgak kɛ ti kɔn diaal thi̱n. Kä security mi naan la security mi bi kɔn diaal kulɛ ga̱a̱c. Bɛ te kä international community, kɛ international community bɛ kɔn guarantee wä nɛnɛ ci Salva Kiir cɛ mi mëëdan. Cɛ bi lɛ lät kä kɔn kä jɛn bä cɛ bi lɛ guic wä nɛnɛ kɔn bä, banɛ cut banɛ nöŋ. Kɛnɛ mi dɔ̱ŋ rɛwdɛ, ɛ ɣöö mi cuali mal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ni di ji̱ gaak ni jaak kaŋ mi lɛ mal guarantee security. Ɛ nhak ɣöö ca lar dee dan bɛ te köl bä kä Upper Nile. Banɛ beth kä Upper Nile kä state nam jɔk. Lot ɣöö jɛn mɔ lot ɣöö bi dee dan bɛ te thi̱n kɛ ɣöö bɛ mal ɛ naan ji̱ kɔn wulɛ tha̱a̱ny kɛ gaat kɔn bɛ kulɛ guarantee kɛ kä those 3 years. Mɛ dɔ̱ŋ rɛwdɛ, ɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ dɛɛr kɛn tämɛ mɛn yiëëth kɛ na kä Junub bä. Mɛn di̱t ni jɛn kɛ services tin ji̱k. Tämɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱r canɛ ko̱r mɛ canɛ tɛr mëëdan kɛ yiëë kɔn, kɛ kuak kɔn. Ci nɛ kɔn ŋuan cikɛ ria̱a̱k thi̱n. Mɛ canɛ wä wi̱cdɛ ca kɔn wä kui̱c ɛn tämɛ gɔaa ni Uganda kä kɔn. Ba guɛc jɛ dɛɛk in ca dɛɛk ŋɔak la ratio in ca ka̱m kɔn wä 53% kä Upper Nile gɔaa. Kɛ kɔn banɛ Upper Nile banɛ ben la̱t. Banɛ nɛy ti kɔn tin ca näk bakɛ bi thuɔl ci manikiɛn. Kä mɛ dɔ̱k diɛn ni rɛw dee lot wä nɛnɛ, bɛ ku bi kɔn, banɛ nɛy ti kɔn tin te kɛɛl, tin te wi̱c, tin nyuak kɔn wëë kɛ kɛɛl bä. Banɛ kɛ bi nyuɔth wä nɛnɛ kɔn bä, ŋäc kɔn, dee ŋa̱t bä. Kä ɣän guɛc jɛ wä nɛnɛ kɛ kɛn, tɔ̱tɔ̱ kɛn gɔw kɛn kɛ kɔn. Kɛ kui̱ kä min, kɛ dɛɛk ca dɛɛk kɛ bä kä national government. Jɛn duɔ̱ɔ̱r wä jɛn mi a dak thar kɛ. Kɛ national government ya kɔn käm 33 ci kumɛ. Kɛ nɛy cɔl ɔ ci kui̱ liɛl ŋuan ni jɛn. Ca cikɛ 53 naŋ. Kä kui̱c ɛmɛ ca lɛ bä daak ca kɔn bä käm 53. Ca kɛ lɛ käm 33. Mɛn dee kulɛ jiɛk lɔc jɛn daak ŋu. Ɛ? Ŋa mani daak ti lɔc. Kä wi̱cɛ wecdan kä kɛn. Kä do̱ jɛn kä guɛc jɛ wä nɛnɛ ɣän guɛc jɛ cär mi, nɛmɛ ca lɛl ɛ gɔaa, ca lɛl pɛɛ ben, ca lɛl very fair. Thɛrɛ mi ca lɔcdɛ ca tɛth ɛlɔ̱ŋ, kä thɛrɛ mi ca lɔcdɛ ca jiäk. Guɛc jɛ wä jɛn duɔ̱ɔ̱p jɛn ben nandɛ ben ŋuan. Kä guɛc duun tëë di gat kä dee kuɔth. Thank you, Gari. Ɣän ci lɔc tɛth walɛ, ku ji̱ ku kɔn lɛ yop canɛ ji̱k. Kä banɛ riɛt ɛmɛ, mɛ la kɔn mɛ, ba wä liŋ ni diaal la Nuɔ̱ɔ̱ri. Tin ca ti kiɛn ca kɛ däk, tin ci kaat kiɛn ca kɛ näk, ca kɛ juɔc kɛmni. Ŋot ti biɛn bä pɛc, mɛ ni ɛ tämɛ kä. Nɛmɛ mi ca lat ɛ mi ci tuɔɔkɛ, ɛ mi jiääk ca lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ ɣöö dämandan cɛ men ŋɔaani cɛ ŋic. Köömɛ lar ɛnɔ, duŋ thilɛ corruption, ca ti di̱t däla. Kööm corruption ci kɛn ŋi̱c ti kɛn ŋic kɛn ŋic bikɛ na cieŋ jiäk ɛn. Duŋ ca lat ni service in ci na dee nyieny ni ri kɔn i̱ ci dee li̱w. Köö canɛ jiɛɛn rɛy tɛɛk mi jiääk kɛ nhiam. Ca kɔn nɛk ɛ ca lar. Ɛn walɛ, kä mɛn bä la̱r yɛ, yɛn Nuääri ji̱n mi ca gatdu näk, ca ciekdu näk, ca muɔɔn näk, ca guur näk, ca watdu ca näk. Ɛn i̱ ciɛny la bëëk mi jiääk. A lɔcdu ci jiäk, gatdu nɔmɔ, riɛmdɛ kiɛ guur ɛmɔ, watdu mi ci li̱w ɔ, riɛmdɛ jɛn bi ciɛny mi nööŋ run. Thilɛ ciɛny mi la bä baaŋ, ciɛny ciɛ easy. La bëë kɛ riɛk. Ɛn jɛn math in daan dee kɔn lar yɛ kɛ nhiam. Nuääri diaal kuakɛ la tɛth lɔaac kɛ cikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl ɛn walɛ. Ca mi jiääk ca la̱th. Ɛ Nuääri kɛɛl ɛ ci pa̱k ɔ. Ɛ ciɛ lar mɔmɔ gɔaa ɛ kɛ nak ɛ Nuääri. Ɛ Nuääri ciɛ jäk ɛ jɛn ɔ. Kui̱ canɛ ko̱r luäŋ kärɔɔdan. Canɛ nyieny kɛ na kɛ 1 year and a half. Ɛn täämɛ ruac na 1 year and a half. Ka̱n kɔn joc. Almost 2 years. Almost 2 years. Ka̱n kɔn joc. Ko̱r jathin luɔ̱ŋ kɔn ɛn. Mi ci na ben kä ɣöö bä na bɛ ruac. Canɛ ruac canɛ luɔ̱ŋ. Ko̱r canɛ win kɛ ruac. Ɛn di thank you di lar kɛn mɛ ca̱a̱r. Kɛ mi cɛ lat mi gɔaa cɛ lat kɛ ɣöö cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cɛ kɛ la riɛk. Ca riɛk bä ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö duŋ ken ɛ lat. Ca riɛk mi dee ŋa̱c. Mëë dan ɣöö ca na näk kärɔaadɛ kä Jubɛ. Ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni kɛn guic ɛn ɣöö reason. Ci kɛn ignore. Ko̱n ni ɛn ɛmɛ ɛn kuäär ɣöö bɛ na näk. Ca dee mɛ la nɛ na kɛ ɣöö ba na bɛ näk city mi te international city. Cɛ rɛ mëë dan ci tuɔɔk kä Georgia. Mëë a na näk thi̱n nɛy ti 200 rɔɔd in la kuäär Jubɛ jiɛɛn. Salva Kiir cɛ dee ŋuɔ̱t. Kɛ ɣöö ca ignore. Dɔ̱ŋ ɣöö bi change ben. Kɛ ɣöö